Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bienvenue dans la leçon de lecture, l'unité 4, le corps et les aliments. On commence par la lecture des textes. Le corps et les aliments. Les aliments fournissent l'énergie nécessaire à la vie et permettent à l'être humain d'être en bonne santé. Toutefois, le corps ne peut pas les utiliser directement. Il doit d'abord les transformer en toutes petites parties qu'on appelle des nutriments. Les principaux nutriments sont l'eau, les protéines, les glucides, les lipides, ainsi que les vitamines et les minéraux. Très bien, هذا le premier paragraphe. قريناه إن شاء الله دابا ندوزو نشرحوه. Les aliments, الأطعمة, les aliments fournissent l'énergie nécessaire à la vie. قالك les aliments كيوفروا طاقة ضرورية من أجل الحياة. Donc, les aliments fournissent l'énergie nécessaire à la vie et permettent à l'être humain d'être en bonne santé. L'être humain هو الإنسان كتسمح له باش يكون en bonne santé. Donc, les aliments كتعطي الطاقة من أجل الحياة وكتسمحنا باش نكونوا en bonne santé. D'accord? Toutefois, le corps ne peut pas les utiliser directement. إلا أن le corps أو الجسم ديال الإنسان ne peut pas les utiliser directement. ما يستطيعش يستعمل هاد les aliments مباشرة. Donc, اش كيعمل؟ Il doit d'abord les transformer en toutes petites parties qu'on appelle des nutriments. خصو أولا il doit d'abord les transformer. خصو يحولهم يعني les aliments en toutes petites parties. واحد لي بارتي صغارين بزاف جزيئات en toutes petites parties qu'on appelle des nutriments. هاد لي petites parties هاد الأجزاء الصغيرة كنسميوها les nutriments أو المغذيات. Les principaux nutriments sont أهم les nutriments هما les principaux nutriments sont l'eau, الماء, les protéines, protéinات, les glucides, glucidates, les lipides, lipidates, ainsi que les vitamines, معروفين, les vitamines et les minéraux, الأملاح. D'accord? On passe au deuxième paragraphe. دابا غادي يشرح لنا هاد les principaux nutriments واحد بواحد. دونك هادو اللي قال لو لي بروتين لي غليسيد كذا راهم مشروحين هنايا اون غرا. غادي يبدا لنا بلو. D'accord? On continue. L'eau ne fournit aucune énergie au corps. L'eau ne fournit aucune énergie au corps. Cependant, elle est essentielle à la vie et elle joue un rôle primordial pendant la digestion. Elle permet de transporter les éléments nutritifs dans le corps et d'en éliminer les déchets. D'ailleurs, le sang est composé en grande partie d'eau. Très bien. هذا الجزء كيتكلم على l'eau. Donc قال لك l'eau ne fournit aucune énergie au corps. L'eau ما كيعطي حتى شي طاقة للجسم. Donc l'eau ne fournit aucune énergie au corps. Cependant, elle est essentielle à la vie. إلا أنها مهمة وضرورية من أجل الحياة. علاش؟ Et elle joue un rôle primordial pendant la digestion. كتلعب واحد الدور يعني لا يمكن تعويضه بأي مادة أخرى أثناء la digestion، أثناء الهضم. Donc l'eau كتلعب دور مهم جدا pendant la digestion. كيفاش؟ Elle permet de transporter les éléments nutritifs dans le corps. Très bien. Elle permet كتسمح لنا باش تحمل ولا transporter les éléments nutritifs. هي كتحمل دوك les éléments nutritifs اللي قلنا هاد يعني لي بروتين لي غليسيد وكذا كتحملهم في الجسم. دونك يعني باش كتوصلهم لأعضاء البدن الأخرى. et d'en éliminer les déchets. دونك هي كترانسبورتي دوك لي زيليمون نيتريتيف عبر يعني كتنقلهم من مكان لمكان وكتإليميني كتخلص من الفضلات لي ديشي. دونك كترانسبورتي لي زيليمون نيتريتيف dans le corps et élimine les déchets. D'ailleurs, le sang est composé en grande partie d'eau. والدم le sang
مركب واحد الجزء كبير ديالو من الماء. دونك الدم اللي كيتحرك في جسم الانسان هو دائما كيدور في الجسم الانسان، كيمشي من القلب ويمشي للاعضاء الاخرى ويرجع. دونك في ديك المشي ديالو المجي كي ترونسبورتي هاد لي زيليمون نيتريتيف، مره كيجيب لي زيليمون نيتريتيف، مره كيتخلص من لي ديشي. داكور. نمشيو لي بروتيين. Les protéines sont un peu comme des briques d'une maison. Le texte, les protéines sont un peu comme les briques d'une maison. En effet, elles permettent de construire et d'entretenir toutes les parties du corps, les muscles, le cœur, le foie, etc. Il y a des protéines animales, par exemple viande, œufs, fromage, et végétales, par exemple noix et légumineuses. Très bien. نتكلموا على les protéines. قال لك les protéines sont un peu comme les briques d'une maison. قال لك les protéines بحال دوك les briques ديال الميزون، يعني الياجور، بحال الاجور، دوك الياجورات les briques، دوك الاجورات اللي كنبنيو بهم الدار. دونك قال بان هاد لي بروتيين هما كيشبهوا في شكل يعني تقريبا لي بريك ديال الميزون. يعني لي بروتيين بالنسبه لجسم الانسان هما لي بريك بالنسبه لا ميزون. D'accord. En effet, elles permettent de construire et d'entretenir toutes les parties du corps. هي اللي كتكون وكتبني هاد لي بارتي ديال لي كور، بحال لي ميسكل، لو كور اي لو فوا، هي اللي كتبنيه. اي دونتروتونير، ماشي كتبنيه حتى انتروتونير. ما معنى انتروتونير؟ يعني كتقوم بالصيانه ديالو. مثلا الا شي عضو تجرح ولا تكسر ولا شي حاجه، هي هاد لي بروتينات هي اللي كتعالجو وكتقوم بالصيانه ديالو. دونك elle permet de construire et d'entretenir toutes les parties du corps. les parties كاملين ديال لي كور، اهم عضو اللي كيهتم بالبناء ديالهم والصيانه ديالهم هما لي بروتين. لي مسكل، لو كور اي لو فوا. عطانا اكزامبل ديال لي بارتي دي كور، لي مسكل العضلات، لو كور القلب، او اي لو فوا دونك اكسيتيرا. il y a des protéines animales. كاين دي بروتيين انيمال، كاين بروتينات اللي اصل ديالهم حيواني. باغ اكزومبل عطانا هنا اكزومبل فيوند، اللحم، اوف، البيض، فروماج، معروف. دونك il y a des protéines végétales. عندنا دي بروتيين انيمال وعندنا دي بروتيين فيجيتال. باغ اكزومبل فيجيتال كتعني نباتيه. باغ اكزومبل لي نوا هما هادو هما لي نوا، يعني اللوز والجوز، الكركاع والبيستاش، هادو كيتسماو لي نوا. داكور. عفوا. دونك لي نوا اي لي ليغومينوز هما البقوليات، داكور. اون باس او غليسيد. Les glucides sont des sucres. Ils fournissent une partie de l'énergie nécessaire au fonctionnement du corps. On les trouve dans beaucoup d'aliments: le miel, les fruits, les biscuits, les produits laitiers, le pain, le riz, les pâtes alimentaires. D'accord. نشرحوا إن شاء الله الباراغراف ديال les glucides. قال لك les glucides sont des sucres. les glucides هما سكريات. Ils fournissent une partie de l'énergie nécessaire au fonctionnement du corps. كيوفروا واحد الجزء من الطاقة الضرورية للعمل ديال البدن ديال الإنسان. دونك البدن بشكل عام. Ils fournissent une partie، ماشي الطاقة كاملة، راه الجليسيدات هي اللي كتوفرها، ولكن هي كتوفر واحد الجزء من الطاقة. Les glucides sont des sucres. Ils fournissent une partie de l'énergie nécessaire au fonctionnement du corps. On les trouve dans beaucoup d'aliments. كنوجدوها بزاف لي زاليمون. السكريات موجودة بكثرة يعني في أغلب لي زاليمون. باغ اكزومبل عطانا ليكزومبل ديال لو ميل. لو ميل هو العسل. لي فروي، les biscuits, les produits laitiers, le pain, le riz, les pâtes alimentaires. قلنا le miel، نمشيو نقلبوا عليها في جوجل. دونك عندنا le miel.
أول ميل. الكلمة الأخرى عفوا لي فخوي معروفين، معليش نكتبوها باش تشوفوها. فخوي، لي فخوي، لي بسكوي، داكوغ. بسكوي كاين اللي كيتصايب في الدار، كاين اللي كنشريوه من يعني موجد. لي برودوي ليتي، عفوا يعني مشتقات الحليب، الفرماج، الزبدة، اللبن، الحليب، الجبن عفوا هادو كيتسموا لي برودوي ليتي. لو بان معروف، الخبز. لو ري، لو ري انا بغيتكم تشوفوا الصورة لان ان شاء الله ما غاديش نبقاو نشرحو بزاف بالعربية، الاحسن نفهموا حاجة بالفرنسية اللغة الاصل. هذا هو لو ري. باقي لي بات اليمونتير، نكتبو غير بات. هادو هما لي بات اليمونتير معروفين. دونك نعاودو للباراغراف دغيا. قلنا هاد لي زاليمون موجود فيهم بكثرة لي غلوسيد. قلنا لو ميال شفناه، لي فروي، لي بسكوي، لي برودوي ليتيي، لو بان خبز، لو ري، لي بات اليمونتير. ندوزو دابا لي ليبيد. Les lipides. Les lipides sont des matières grasses, comme les glucides. Ils sont une source d'énergie pour le corps. On les trouve dans les huiles végétales, les produits laitiers, les noix, les viandes, etc. Il est essentiel de consommer des gras d'origine végétale puisque le corps en a besoin. Donc هنا قال بأن les lipides sont des matières grasses. هما مواد دهنية. Les lipides sont des matières grasses. Comme les glucides, ils sont une source d'énergie pour le corps. بحال الجليسيدات حتى هما واحد المصدر ديال l'énergie pour le corps. قلنا les glucides fournissent une partie d'énergie. حتى les lipides كيعطيو واحد partie d'énergie pour le corps. On les trouve dans les huiles végétales. Les huiles végétales, نشوفوها. هادو هما لي ويل فيجيتال دونك معروفة. كاين عندنا الويل دوليف والويل ديال الارغان، دونك هادو سميتهم لي ويل فيجيتال. دونك لي ويل فيجيتال، لي برودوي ليتيي شفناها، لي نوا شفناها، لي فيوند شفناها، دونك اكسيتيرا. دونك هاد لي زاليمون فيهم بزاف لي ليبيد etc. Il est essentiel de consommer des gras d'origine végétale. قالك من المهم أننا نكونسومي ونستهلكو des gras دهنيات من أصل végétal نباتي puisque le corps en a besoin، لأن le corps محتاج ليها. داكور، يعني فضل les gras d'origine végétale على les gras d'origine animale. دهنيات من أصل نباتي أحسن من دهنيات من أصل حيواني، يعني زيت الزيتون مثلا أحسن من الزبدة مثلا أو الفرماج. La dernière partie, les vitamines et les minéraux. هنايا غادي يتكلمنا على الفيتامين لي مينيرو عفوا بجوج بهم. Les vitamines et les minéraux sont présents en très petite quantité dans les aliments. Ils sont essentiels au fonctionnement du corps comme la contraction des muscles, les battements du cœur, la croissance des os, etc. Elles permettent également aux plaies de guérir rapidement. On les trouve surtout dans les aliments de base, fruits, légumes, céréales, produits laitiers, etc.
دونك هنا تكلمنا على الفيتامين و لي مينيرaux مع بعضهم. قلنا لي فيتامين et les minéraux sont présents en très petite quantité dans les aliments. هاد لي فيتامين و لي مينيرaux كاين واحد كيتواجدوا بواحد الكميه قليله جدا في لي زاليمون، في الاطعمه، يعني ما كيتواجدوش بكثره بحال السكريات، هما الكميه ديالهم قليله هاد الفيتامينات. ils sont essentiels au fonctionnement du corps، هما ضروريين من اجل العمل يعني ديال البدن بشكل عادي، ضروريين جدا. comme la contraction des aliments des muscles. la contraction هي يعني التمدد والتقلص ديال لي ميسكل، العضلات ديالنا. شكون اللي مهم عليه اللي كيسمح لنا باش هاد لي ميسكل، هاد العضلات يعني يعملوا مزيان، هما لي فيتامين اي لي مينرaux. لي باتمون دي كور، دقات القلب، لي باتمون دي كور. لا كروسونس دي زوس، لي زوس الا بغينا نشوفوا ليماج، انا كنفضل نعطي مره لي زيماج حسن. لي زوس هادو هما لي زوس، داكور، هادو ce sont des os. نشوفوا battement du cœur. le cœur battement du cœur. دونك الباتمون دي كور ملي قاعدين كنشوفوها ملي كيكون شي حد مريض، كيكون الباتمون دي كور كيطلعوا كيهبطوا. نشوفوا لو كور باش تعرفوا شنو هو لو كور. الصورة الحقيقية ديالو. عفوا ما خرجتش. ها هي هذا هو لو كور. دونك لو باتمون دو كور ملي كيبقى يضرب، هذا هو لو باتمون دو كور. la croissance des os, la croissance نمو ديال les os اللي شفنا etc. Ils permettent également aux plaies de guérir rapidement. les plaies عفوا les plaies ES يعني في السنون فيمينا. ها هي هادوما لي بلي، استسمح لان الصورة شوية قاصحة، ولكن هادوما لي بلي. il permet aux plaies de guérir rapidement. il permet aux plaies de guérir rapidement. هاد لي فيتامين مينرال كيسمحوا لهاد لي بلي باش يبراو بسرعة. on les trouve surtout dans les aliments de base. هاد لي فيتامين و لي مينرال كنلقاوهم بشكل اساسي في المواد الغذائيه يعني اللي اساسيه اللي كناكلوها يعني بكثره. لي فروي، لي ليغوم، لي سيريال، لي برودوي ليتيي اكسيتيرا. لي عرفنا لي فروي، نشوفوا لي ليغوم ونشوفوا لي سيريال. دي زيماج ليغوم. هما لي ليغوم معروفة، غير بغيتكم تشوفوا لي زيماج. و لي سيريال هادوما لي سيريال، كبروا ليماج. Donc on les trouve surtout dans les aliments de base, fruits, légumes, céréales, produits laitiers, etc. Merci de votre attention وإن شاء الله نتلاقى في الفيديو القادم من أجل الإجابة على الأسئلة ديال الصفحة الموالية. Merci. السلام عليكم ورحمة الله.